Ньурба куорат олохтооҕо Уйбаан интернет түөкүн хабалатыгар киирэн биэрэн полиция отделыгар кэлэн олорор. Интернет нөҥүө кэргэнигэр бэлэх оҥороору табаар сакаастаабыт. Маҥнай элэккэйдик, эйэҕэстик кэпсэтэр киһи табаарын субу ыытан эрэр курдук кэпсэппит, бэл почтаҕа кэлэн посылкатын ыытан эрэр хаартыскатын кытары ыыппыт. Итиэннэ харчытын ыыттаран баран сураҕа суох сүппүт. Телепүөнүн да ылбат буолбут. Кэргэммэр подарок оҥорор гынным. Сюрприз курдук. Интернет сайтан туох заказтатан дии. Наушник беспроводный. AirPods диэн. Билэллэр ол дьоннор. Вот, ону заказтаабытым. Ону үчүгэй кэстэр этэ. Чиэһинэй киһи курдук. Честный гражданин диэн аатаам диэн. Хас саҥа в упаковке не распечатанная диэн булда. Хорошо, Дима. WhatsApp-ка көстүбүт. Уже WhatsApp нөмерин бар Сеттик. Чэ, билигин почтаҕа кэллим Почта уже түһэрдэйм баран ханна киирбитин почта киирэн иһэрин упаковкатын тута сылдьарын иһин да. Эп хорошо диэтэм дии. Уонна хаччыналаммын ытаайым бар. Вот таким. Сейчас трек-код номер отправлю диэн баран уже үтэ Уонна хатаатын хайа хатаатын? А, зону хатаатын бастаан ыҥырар онтон бүтэр уже телефон отключили. Меня заблокировали везде. ВКонтакте, в WhatsApp. Онно по номеру телефона не заблокировали. Үтэ алаллар булкант. Оннукка түбэһэн биэримэҥ диэн этиэх баарым. Мошенниктар элбэхтэр эбит. Сен билигин билигин киһиттэн физический уоруу диэн уже это старый метод диир курдук. Билигин барта Это билэр этим Ону мин уже били топ эрдэ заказтыыр там не почтаны через ол бэһэкэй по интернету. Нормально были чисто по-человечески человеческая каятам. Надеялся вот так. Вот так вот поступили плохо. Оны көтөһөн бермен диэн Маннык түөкүттэр албыннарыгар сүнньүнэн аҕам саастаах дьон киирэн биэрэр эбит. Түөкүттэр туһугар психолог буолан, хайдахтаах да киһини эрийэн ылыах курдуктар. Холобура, Ньурба улууһугар 2019 сылга 12 киһи албыннатан, полицияҕа сайабылыанньа суруйан дьыала көбүтүллэн турар. Бу дьон уопсайа 360 тыһыынчаттан тахса солкуобайга албыннаппыт. Оттон 2020 сылга номнуо түөрт киһи түөкүттэргэ киирэн биэрэн 190-тан тахса тыһыынчаҕа албыннаппыт. Оттон бу 2020 сылга уже түөрт маннык заявление киирдэ, онтон иккитигэр уголовное дело көбүтүллэн, билигин бэрэбиэркэ бара турар следственный орган органнарынан. Оттон бу основном буллаана бу карталарын номерын, пин-кодтарын, CVC-кодтарын этэн биэрэннэр манныкка кинилэр карталарынан харчы устан ылаллар. Онтон таһынан ити кэлин эмиэ элбэх эмиэ туох буруйдарын оҥоһулуннар олор мошенниктар өттүлэриттэн туох интернет нөҥүө холобура ити заказ оҥороллор. Ол түгэнигэр бу эмиэ дьоннорго эмиэ албын албыннатаннар эрдэ хаччыларын ытан кээһэллэр. Оннуттан бу заказтаабыт хакаастара тиийэн кэлбэт. Ол түгэнигэр эмиэ маннык кэми киирэн биэрээһиннэрэ үксээтэ. Дьоннор буллаатун төлөпүөннэргэ кэпсэтэллэр, холобура кинилэр оттон психологтар буллаа дии. Бу мошенниктарыҥ инньэ гынан олох итэҕэтэрдик дьоҥҥо олох өйдөрүн сүүйэннэр манныкка дьон уже барытын этэн биэрэ турар холобура. Оннуттан эбии тиэмэтэ холобура бу мошенниктары кытта үлэ профилактическай үлэлэр олох күүскэ бараллар. Холобура бу оттон полиция сотрудниктара биһи сотрудниктарбыт оттон уопсайынан да этиэххэ Россия үрдүнэн, республика үрдүнэн манна элбэх үлэ барар. Холобура бу хас киирэн биэрбит потерпевший кинилэр бары билэр этибит дииллэр, но кинилэр оттон бу чэпчэки хаччыны баҕар ылыахпыт этэ диэн манныкка киирэн биэрэллэрэ үксүүр. Билигин түөкүттэр банк нүөмэригэр майгынныыр нүөмэртэн кытары эрийэр буолбуттар. Онон полиция үлэһиттэрэ хайдахтаах да түгэҥҥэ бэйэҕит дааннайдаргытын атын дьоҥҥо этэн биэрбэккитигэр, маны таһынан саарбах дьонтон интернет нөҥүө атыылаһартан туттунаргытыгар ыҥыраллар. Роман Саввинов, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба.